give me food, I go go. Yeah. Person wey just dey come now, na you first give food. Oga, no dey shout, na person wife be this. Ah ah. You know say once una don go una mama pocket pick money, una go come here come dey chop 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 food. No, I say talk, him no be person husband. Can you imagine? No be person husband be this. If you see your wife sabi cook for dey here. Oga, no dey shout. Oga, no dey pour me spit. Ah, you dey chop, dey pour spit. Chop your food and leave spit. What? Madam, where my food? No go dey come this woman place again. I no go come this place again. What is wrong with you now? Oga, wetin dey happen? You don't know where I'm stopping? Then go buy wetin you wan buy now. Wetin happen? Yeah, you dey fight. You behave yourself o. Madam, ah, ah, mommy, how you dey now? What the hell o? Ah, ah, oga. This man. Ah, madam, you give me carbohydrates, in bracket, rice. How work today now? Fine, no, welcome. Amazing, amazing. That's all. My man. Yeah, bros, how are you? How far now? I do. No be mainland you dey stay? Yes, I stay in mainland. I know you now. You know me o. Badagry. Badagry, yes. Wait, you come all the way from Badagry to this place to buy food? My brother, when you see a food that has all nutritional values, that has all the components of vitamins, multivitamin, Nutri-C, things that makes a man stand fit, Mudiaga. What are we talking about? It doesn't matter the place. What matters is the point, which is this place. Yeah. If the mountain cannot go to Muhammad, Muhammad has to come to the mountain. Madam, you go give me rice. Okay. 200. Hey! This guy from Badagry. Oh, here come buy rice, 200 naira. All the way from Badagry. Oh my Bros, God. That gossip wey you dey gossip there, wetin the thing go do for you? What you need in life is focus. You dey gossip because I talk say rice 200. You get beef? I get beef. Na how much, how much? 50, 50 naira. You cut am into two, give me 25 naira. Jesus! Oga, no dey sell 25 naira beef for here o. Ah, madam, you no go ask me whether 50 naira own dey enter belle. I no dey like chop much. Na why I say give me 25, cut am into two. Person fit dey that one chop the remaining one. Just try, try. Try, you know. This life get as e be. Plantain dey? No dey. No wahala. Give me money. No wahala. You collect now. Take your change o. Too fast, na me we dey go. Ah, what are you shouting, bros? No wahala now. Oya now. Later. Bye bye. Oya, enter bike, make I dey go. Na give me one go carry. Oga, behave yourself. You get work, na you dey drive bike. Where you dey follow now? Ah. So, ah, ah. How much did that woman give me? Ah, Oga, I wan take know. Na you go buy the rice now. Ah, she supposed to give me 500 naira. Why she go give me 400 naira now? Where's my 100 naira? Can you imagine this woman? She don cheat me. Me? Na lie, no go happen. Oga, we dey go back island. Hey! Turn this bike. Na because of 100 naira na you wan make we from Badagry go back Ajah? And so what? E be like you no know how this thing far reach. For that woman to cheat an investor, I have to deal with her. Okay. Give me the 400, forget about 100. I go collect am. No. You are going back to island. Chai! Cheating someone like me, na be say you don dey cheat federal. No be even local, I be federal pikin o. Oga, on this bike, make we dey go back island. Oga, your money go plenty o. Make we dey go back island. Go back. Your money go plenty o. Sharp, your money go. How much your money sef? What are you? I don dey tell you, no say fuel no dey. Na investor you dey talk to like this. No wahala. Oga, stop now. Ah! Madam, well done o. Uh-huh. Ah, ah, bros. My brother. See meat wey only you dey chop. This thing not too big for you. We dey manage am. Upon everything wey you dey chop, you still be like triangle. Which kind talk be that one now? You just say you no get leakage for body. You need to work on leakage o. You know say when you win big money, you go dey chop big things. I win this one from 1xBet. 1xBet. Once you use the promo code FUNNYBET, you get 200% on your first deposit. Na him I dey use squander rice. This one na 1xBet meat o. At least you no buy am. Oga, mind the way they talk too o. Eh, madam, I no go understand o. You carry 400 naira give me. It is not supposed to be my change. My change pass like this. I no go understand which one be 400 naira. Oga, this change wey I give you, so no be you get am o, see who get change here, Oga. What? Na mistake. See na, I give you rice. Like this takeaway na 400. I make mistake. Na this bros get change. I come mistakenly give am to you. Na God send you come back so. So, madam, I don't understand. What are you trying to say? Oga say you no get change. You no get. You say you get change for here. You no get any change, Oga. Dey go. Oh, you mean this thing? Your money finish. Madam, see, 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 see. I no dey waste time cry. 70 years old man. For this place. Which kind? No be juju be that. Photo. Something fishy going on. Madam, where my rice? Please, everybody on action, please. Madam, they don take my rice. Oga, if you no see rice, you buy new one now. You know say this guy no get respect. Na elderly man like me dey put on action. I won't even. Money don go, rice has gone. Oga, what? Oga. They took my rice. How far now? I know. Eh? Make we dey go na, Badagry far. Papa, the way e be like this now, Badagry don far o. It is extra far. E don turn to Senegal. They stole my rice. That change took my change. Madam, I came from Badagry. Where is my rice? Where? That one no concern me. Give me my money, make I dey go. Good afternoon. How is the family now? Na here I dey tell you say my family dey Badagry. Na the money I wan take go give them food. Give me my money. You were not a fun too. Madam. Hey!